Bismillahirrahmanirrahim. Ama tasma'u qaulahu ta'ala. Adakah tidak mendengar oleh engkau akan firman-Nya, firman Allahu Ta'ala? Ha, engkau tak dak dengar ko firman Allahu Ta'ala? Ha, mano firman Allah Ta'ala? Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bih, kama lam yu'minu bihi awwala marrah wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ha, tengok mula. Jadi, adakah engkau tidak mendengarkan firman Allahu Ta'ala, Tuhe kato gano? Wa nuqallibu af'idatahum. Dan kami membalikkan. Tuhe lah, kami membalik tu sapo dio? Allah. Ore panggil nun tiko ni lil mu'azzimi ghairah. Ha, nok ore panggil mu'azzimi nafsah, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala nok membesarkan dio sendiri. Tuhe katonyo, wa nuqallibu af'idatahum, dan pula membalik oleh kami, af'idatahum, akan segala hati-hati mereka itu. Ha, Tuhe lah membalik hati mereka itu daripada tak baik kepada baik, daripada molek gi kepada molek, daripada tak berjuruh gi pada berjuruh, daripada kafir gi kepada gapo, daripada kafir ataupun daripada kufur gi pada beriman. Sapo dio ko ubah hati-hati manusio ni? Allah. Okey. Tengok ore Quraisy dulu. Nah, ha, Umar sapa nok bunuhkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, deh. Umar nok bunuh Nabi. Gi cari adik dio. Ha, adik tino dio, tak silap ingatnyo adik perempuan dio. Ha, dio tanyo adik perempuan, dio kato, "Ya adik nah." Ha, dio panggil, "Ya ukhti." Dio gi katok pitu kong, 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 "Ya ukhti, aina Muhammad?" Di mano ko Muhammad? Adik dio ketar gegar, dio tahu doh kato Umar ni bekai. Adik dio tahu kato abe dio bekai. Mai katok pitu kong, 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 "Ya ukhti, hei saudara aku, di mano Muhammad?" Tapi di dale tu, Umar bele-bele dio gi katok pitu, dio dengar adik dio bacakan satu ayat. Ayat Quran. Apabila dengarkan ayat Quran, Umar tu jadi teruk hati, lembut hati, patah hati. Ha, deh. Apabila adik dio dengar tanyo tu, "Aina Muhammad? Aina Muhammad?" Adik dio pun sat ni bimbe takut abe dio tu gi bunuhkan Nabi. Mak takut Umar Ibn Khattab gi bunuh Nabi. Tapi dengan Allah Ta'ala wi hidayah pada Umar, dengan sebab gi dengarkan ayat hak adik dio baca, Allah Ta'ala membalik daripada hati dio nak bunuh ke Nabi, maka dio gi jumpa dengan Nabi, dio mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Sapo dio membalikkan hati ni? Allah. Kami membalikkan hati-hati mereka itu. Lagi pula, wa absarahum, dan membalikkan pandangan-pandangan mereka. Ha, penilikan mereka dulu, dio duk tilik-tilik tak molek semato, kito kato deh. Duk tengok ke Nabi tak molek semato, ataupun duk tengok kito dale kapung tak molek semato. Pah tu kito pun berdoa ngan Allah, berdoa ngan Allah. Ya Allah, mintaklah demo ni duk tuduh pada aku, duk tengok tak molek pada aku, duk tomoh pada aku. Mintaklah yo pande molek, ya Allah. Mintaklah yo pande berjuruh, ya Allah. Mintaklah yo pande kok molek. Duk lamo-lamo ore hak beci kito tengok tak molek, tengok lengik kito. Ha, tengok pak di lengik, tengok hujung mato lengik, mato kisa deh. Tapi apabila kito duk doa, doa, doa ngan Allah, Allah Ta'ala ubah hati dio daripada mato yo tengok kisa kito nak marah, tengok ngan mato yo sejuk, mato yang berjuruh, mato yang lembut. Sapo dio ubahkan pandangan-pandangan? Allah. Ha, kito keno yakin kato Allah yang ubahnyo. Allah Ta'ala yang palingnyo daripada hati tak berime gi pada berime, daripada hati kufur pada ime, hati yang jahat gi pada baik, pandangan yang tak molek gi pada pandangan yang molek. Allah. Ha, tu kito keno yakin deh. Ha, yakin doa so ya, doa ngan Allah Ta'ala, ya Allah deh. Doa pah tu teriak ngan Allah, nangih ngan Allah waktu male berdoa. Nah, manusio tak dak buleh wak po pun ni. Oh, Allah sajo yang buleh kerjo. Allah sajo buleh ubah. Allah sajo yang punyo hati-hati semuo kito ni. Tuhe sore milik. Kito tak ado milik. Kama lam yu'minu bihi. Semacam mano tidak berime mereka itu, mereka itu manusia, ataupun ore berime tu tak berime. Kama lam yu'minu, seperti mana tidak berime mereka itu al-kuffar, bihi, dengan dia, dengan Allah. Bilo yo tak berime? Awwala marrah, yakni pada awal kali yo tak berime pada Allah, tapi sekare yo berime pada Allah doh kan. Ha, tengok ore kafe dulu yo tok berime, yo kato Isle begitu, kato Nabi tu anok yatim piatu, anok bapok kibah, ore yatim piatu nok wak ugamo lagu mano tak dok harto. Ni tengok puok kami pangkak tinggi, duit banyok, kayo ni puok Quraisy ni. Muhammad dok tepo. Ha, tapi akhir-akhir Allah Taala uboh daripado ore keji Nabi, ore hino Nabi, gi kasih Nabi. Ore nok bunuh Nabi, jadi ore panggil pertahanke Nabi daripado Arab-Arab Quraisy. Sapo dio yang ubohnyo? Sapo dio yang paling? Allah. Allah Taala paling doh ke. Dulu ore benci Nabi, pah tu kasih ke Nabi lebih pado apo-apo. Ha, deh. Ha, sebab tu kito jange kiro deh Tuhe nok uboh hati, uboh. Nah, ha, sebab tu kito tu ore panggil keno ado amale, keno ado istiqamah. Ha, nah, ore kafe dulu tak berime nge Allah, tapi selepah pado tu akan berime nge Allah. Wa nazharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Dan Kami tinggal akan mereka itu, ha, akan ore-ore kafe itulah, fi tughyanihim, di dale sesat mereka itu, di dale kejahile mereka itu, dale kezalim mereka itu, ya'mahun, hal keadae mereka itu tercengang, wase here. Aduh, dale sesat, aku nok gi kok mano weh? Aku nok gi pese mano? Ha, tengok ore kito dio tak ngaji, sesat duk ko rumoh, nok gi kok mano? Akhir-akhir tak leh gi, keno mai cari ugamo weh. Pah kito duk dale ugamo doh nok lopak tubik gi teruk doh lah. Kabar tek diri masing-masing. Duk dale ngaji ugamo doh, duk di dale bekah molek doh, nok lopak tubik pado ni. Pah lopak tubik ni mapuh doh lah kito ni. Waliyazubillah. Supo ike, ike nok hidup yo, yo keno duk dale bekah cuming, keno duk dale lauk, duk dale sungai. Cubo ambik ike mai tok luar, emo jinjok di budok, emo budok mai lamo-lamo, emo budok tu tengah kayu. Ike nok selamat, ike yo keno duk dale air, keno duk dale bekah cuming, keno duk dale lauk, keno duk dale sungai, baru nok selamat. Pah manusio nok selamat, yo keno duk dale ugamo. Apobilo yo duk dale ugamo, yo selamat. Tapi apobilo manusio ni yo raso tak duk ugamo tak selamat, kace lari pado ugamo, kace lari tok se ngaji, tok se ngaji ugamo, tok se ngaji Quran, yo raso selamat, doh hancur yo. Keno pehe molek. Kito duk dale bekah ni doh, kito keno bersyukur. Duk dale bekah ni keno terimo kasih ke Tuhe banyok-banyok. Berdoa, "Ya Allah, minto mu pegelah ku duk dale ugamo ni wi sapa mati, ya Allah. Wi sapa mati." Kerano bendo ni lah nok jamin kito, nok selamat kito daripado gapo? Daripado azab Allahu Taala. Kerano kito duk minto, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Gapo? Hasanah dunio apo ke? Tigo perkaro. Yang pertamo hasanah, sehat tubuh bade. Kito nok minto, lepah doa kito, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Hei Allah, berilah ke kami ni dale dunio kami baik. Gapo baik dale dunio? Sehat tubuh bade. Nikmat sehat nok beli tok leh weh. Ore ado duit 10 juto, 50 juto, tapi yo tak sehat, jadi kecing manih, jadi daroh tinggi. Duit yo 50 juto buleh beli ke dok kesihate? Tak leh beli. Sebab tu kito doa hari Rabbana atina fid dunya hasanah, gapo hasanah mulo-mulo? Sehat tubuh bade. Tak dok penyakit, tak dok kecing manih, tak dok jatung. Penyakit jatung tak dok. Pah tu ore ado penyakit, teruk dok? Tak sehat. Duk-duk jadi huan gapo? Jadi gapo? เนื้องอกในสมอง. Pah tu เนื้องอก tumbuh daging dale palo. Pah tumbuh daging dale palo, raso kebah palo. Sakit palo, duk-duk sakit palo. Selamat dok? Sehat dok? Tak sehat ore ni. Duit ado puluh juto pun wak apo tak leh, sakit palo sokmo. Kebah sebeloh. Sebab apo? เนื้องอก depe ni ado tigo uti besa-besa ni. 5 sen, 3 sen tu sakit palo. Selamat dok? Tak selamat. Duit ado puluh juto pun tak selamat, tak segar. Pah tu dio panggil hasanah dunio gapo? Yakni muroh rezeki. Muroh rezeki, cari make tak payoh di dale dunio. Ha, dunio ni cari make mudoh, kijo tu berjayo, kijo ni berjayo, kijo tu nak tage, kijo nak tage, mengaja buko ngaja pun ore. Ha, buko keda pun ore masuk tak ado berhenti. Tu dio panggil hasanah dunio tu. Ha, deh. Dan hasanah dunio pulok kito saat ni tu hidup tu buleh taat kepado Allah. Ha, tu. Buke bendo buleh cari nah taat ke Tuhe ni, nok beli keda tak dok. Misalnyo nok taat ke Tuhe tu gi cari di Seven ado dok? Tak dok. Hok ni Allah Taala wi denge sebab berkat doa. Ha, deh, doh hasanah dunio, duk buleh semaye, duk buleh jago sunat kapik waktu, duk buleh mengaji, duk buleh baco, duk buleh wak tu wak ni. Oh, tak dok doh. Tapi tak dok roh lah mari dunio ni sesak banyok, sesak jale sebab apo? Sebab tipu dayo di tepi kito banyok. Duk le selamat nok lari tepak duk tok se selamat. Duk dale berjayo, tok se duk dale berjayo. Duk dale cahayo, lagi duk dale gelak weh. Oh, pelik manusio weh. Sebab apo Tuhe jadi nerako syurgo? Sebab manusio degil, sebab manusio tok reti, sebab manusio takdok bersyukur, sebab tu Tuhe kato aku takdok nok jadi nerako sungguh ti. Tapi ku jadi wak apo? Sebab manusio tok reti. Aku suruh semaye, yo tok se semaye. Aku suruh ngaji ugamo, tok se mengaji ugamo. Aku suruh taat pado aku, tok se taat. Sebab tu Tuhe kato ku jadi nerako sebeloh ni untuk puok-puok tok reti. Tahu belako, tahu belako, kan? Ha, lepah tu khazanoh akhirat, dale kubur, yo lepah daripado sekso Mungkar Nakir, lepah pado soal Mungkar Nakir, lepah tu pade mahsyar hitunge dio sakni turunge, lakoh titi sirat, negaro titi sirat menyambar seperti kilat, lepah tu waqina azabannar. Wah, masuk syurgo, takdok keno azab api nerako. Tu khazanoh akhirat. Pah kito nok dok? Nok, oh, tok se wak aponyo. Doh ke? Tengok lagi. Doa banyok-banyok puok ni, jange duk jadi itulah nyanyo weh, nyanyo. Ore lepah pado ugamo Allah Taala ni, takdok doh. Deh, nyanyo. Pah kito tengok puok ado duit 10 juto, tok selamat kok. Lepah tu kayo, tok selamat kok. Sebab apo? Nok oyak tu kekayae dio tu tok leh bayar azab api nerako. Kayae dio takdok buleh rugi dale kubur. Ha, misalnyo Mungkar Nakir kato, "Ma rabbuka? Man rabbuka?" Siapo Tuhemu? Hei Mungkar Nakir, mu nok berapo juto untuk soal aku? Buleh dak? Mungkar Nakir tok dengar doh weh. "Man rabbuka?" Lepai weh. "Wa man nabiyyuka?" Tok, pai weh. Celup turun tujuh lape, 70 hasta di patak bumi. Make suak dok Mungkar Nakir? Dok. Kalu atah dunio, lu sedak dunio igak kito, mu nok make nyok no, ni pukak ni. Allah, bawah mejo. Ha, 10,000, ha, pan. Lepah buku ni. Ha, tapi Mungkar Nakir tok lepah. Mu ri 10 juto, ku tok make suak mung deh. Ha, ni, jago molek. Duk le molek doh, jange duk kato, aku nok lari daripado jale Tuhe. Ore ko lari pado jale Tuhe, tok soh ange kato ore ni nok selamat. Pah tok soh ange kato ore ni nok sene. Tok sene, cayolah. Ko susoh, ko susoh. Lari pado ngaji, ko susoh. Lari pado semaye, ko susoh. Lari pado Quran, ko susoh. Buke ko sene. Kalu duit banyok, hati tok sene. Kalu harto banyok, hati tok sene. Hati tok baso lawa. Baso ketak leh kan. Duit banyok baso ketak. Duk duit banyok pun, ha, ngan bini tok keno. Duk duit banyok pun, anok tok berjuruh weh. Ha. Sebab apo? Sebab ugamo takdok. Ha, pehe puok kito semuo ni. Walihazal makna, dan kerano ini makno. Ha, ini makno-makno weh. Ha, tengok dale. Walihazal makna dale. Wa huwa, dan iyo, iyo ini makno ni, sur'atun qilabil qalbi wa azuma zallatuhu. Ha, iaitu makno mano makno weh? Daripado segeronyo berbalik hati, lebih gapo cepat, lebih derah daripado puyuk duk bergelegok gluk, gluk, gluk lagi. Dan pulok besarnyo gelecoh dan saloh hati. Ha, tengok. Walihazal makna, apo hazal makna? Wa huwa sur'atun qilabil qalbi wa azuma zallatuhu ni. Ha, tengok. Ayyuhar rajulu, hei seorang laki-laki. Murad dengan seorang laki-laki tiko ni, yakni ore yang bersungguh-sungguh pado beribadat dan pado taat kepado Allah. Murad tu ayyuhar rajul. Tulih itu. Zaidi. Ayyuhar rajulu Zaidi. Wahai seorang laki-laki, yakni ore yang bersungguh-sungguh pado ibadat kepado Allah, samo ado laki-laki dan perempue, taglib masuk dale pado ayyuhar rajul. Kato nok, khafa ibadullah, takutlah oleh hambo-hambo Allah. Ibadu jamak pado abdu tu. Ha, deh. Takutlah dan gerunglah oleh segalo hambo-hambo Allah Taala. Hambo mano weh? Ha, sifat al-khawassu, yang lebihlah mereko itu, mereko itu hambo-hambo Allah. Ha, sifat tu al-khawassu, yakni hambo-hambo hok lebih-lebih. Ore peringkat tinggi-tinggi sikit daripado hambo yang awam, mako ore panggil hambo-hambo yang lebih-lebih, hambo yang peringkat tinggi-tinggi, hambo yang ore panggil banyok zikrillah, banyok mengingati kepado Allah, hambo ni yo takut kepado Allah, hambo yang lebih-lebih seperti aulia illah, nah, seperti ore ilmu banyok, seperti ore takut pado Allah, daripado hambo-hambo yang lebih, daripado kekasih Allah, yo takut-takut ala qulubihim. Hok yo takut sekali ke atah hati-hati mereko. Mereko takut dengan masalah, masalah gapo? Yakni kelakue hati-hati mereko. Mereko takdok takut, takdok make. Mereko takdok takuk denge sesok. Mereko takdok takuk denge tu mereko tok kayo, umoh haluh. Puok-puok zame dulu duk atah bukik yo make daun kayu yo. Sebab tu yo takdok serabuk nge buku takdok make. Yo takdok serabuk buku umoh yo haluh. Yo takdok serabuk kato yo takdok pakaie banyok, kereto besa dok, tok serabuk. Puok-puok dulu yo tok serabuk butir tu. Hok yo serabuk, takuk hati dio tok leh ingak Allah, Allah. Hok tu yo serabuk. Ore dulu duk pisoh hati nok wi ingak Allah. Ore dulu pisoh nok wi hati betul nge Allah, istiqomah nge Allah. Ore dulu pisoh nok wi hati tu duk nge Allah sokmo. Kamo di kalu hati yo duk peling, hati yo duk sta gitu, sta gini, sta kok tu, sta kok ning, sta mikir lah tu, mikir lah ni. Hok ni lah hambo-hambo, hok yang lebih-lebih, yo takuk keadae hati dio. Kito la ni takdok serabuk dek dale, nok cema ke, nok begaduh-gaduh lua ni belako ni. Lua nok wak lagu mano wi bulu kening letik, nok wak lagu mano muko nok wi jangok, nok wak lagu mano hidung kepek nok wi jadi pecungak naik, nok wak lagu mano pipi kepeh nok wi jadi timbul sikik. Duk gaduh hok ning kito la ni. Tapi hati kito duk bekarak, hati kito tok ingak pado Allah, hati kito duk lalai nge Allah, hati kito duk cema kato, hok ni takdok piyo serabuk. Tapi hambo-hambo Allah yang lebih-lebih, yo takuk tetenge hati yo tu karak bedoso nge Allah Taala. Pah tu mereko sakni, wa bakau, dan teriok oleh mereko itu. Ha, mereko teriok, mereko menangih, menangih dan teriok, alaiha, ai li ajliha, keranonyo, kerano qulubihim. Mereko teriok kerano hati. Hati mereko tok ingak pado Allah, teriok, Allah, kerano hati ku ni jahak tu lalu ni. Duk mikir bendo yang buke-buke ni. Duk mikir bendo yang buke tok sepatuk ni. Mikir selain pado Allah ni. Duk ingak lain pado Allah ni. Takdok ingak pado Allah. Yo mikir dio, yo teriok ore-ore dulu. Ore-ore lebih yo duk lagu ni. Ha, pah tu kito keno usaho masing-masing lah. Ha, usaho masing-masing. Tengok tok-tok guru kito kecek patoh Allah, teriok air mato bera-bera. Sebuk Allah, kalu mulo bo kito di dale yo duk ngaja bek ni, sebuk kato Allah, air mato yo bera-bera. Yo takuk Tuhe. Yo sapa nge Tuhe. Dio dekak nge Tuhe. Sebuk kelimoh Allah, bedera bulu romo. Ha, ni ore sapa. Pah kito la ni sebuk kato Allah takdok beraso sikik, abuk bulu romo. Kalu sebuk tu raso di bulu romo. Nok kato belik kito ni, kato kito ni jauh daripado Tuhe, hijab kito nge Allah Taala ni sangak-sangak jauh. Lebih pado 70 dinding, 70 dinding lagi. Sebab tu sebuk Allah takdok raso ra. Sebuk Nabi takdok raso ra. Sebuk tu, ai koko lu weh. Demo ngusik cocok tu, pa jera tu kocok tu. Ha, bagi kito pun, ai, kalu aku pun raso napok-napok ko ni. Napok beno, tahu raso apo-apo ore ko. Ha, kito tengok po dulu ado ore nok kereto tutuk di kubur Cino tu. Ko maso dulu takuk ke jale ni takdok pak ling pito, takdok ceroh ke. Nu kereto tutuk nok dek nu. Ado ore sekak kereto lebar tutuk nu lek sano kubur Cino nu. Ha, sekak. Ha, demo dok kato ore tu lebar tutuk pun bereti. Ha, deh, bereti muak demo ni mari ado pang kerasok sini. Pang kerasok takdok doh, yo tebe aku ni. Ko wak batah pak ling. Deh. Pah ore nok kereto lek belake nok bereti, mano bereti di pang kerasok. Pah tu ore tengok bereti pang kerasok, kerabak pang kerasok. Pakai takdok mitok duit, pakai selalu doh tu bare tu. Keno. Bereti takdok kato nok mitok duit dok, takdok mitok duit kerano kawe nok kerabak pang kerasok doh ni. Belake pai tu ore pun kelik pucak gesing, baik kecing tah kereto. Ha, takuk. Nok yak tu kito nge hatu kito takuk. Kalu nge Tuhe kito takdok beraso apo. Demo yak Tuhe sebaku, takdok beraso apo, takdok beraso ra, takdok beraso takuk. Dio sebuk kato hatu, ha. Pah male-male duk kecek leko satu, katuk kito bobos be. Hei, ha, lalu doh. Aduh, takuk. Oh, mung takdok gamuk mai cuek ko tu, mung mai katok lata ku tu, duk kato gitu doh. Lopak. Ha, nok yak tu takuk kito nge takuk hatu ni, takuk Tuhe ko hatu ni lah. Cubo mu berani tengok. Nah, male ni kawe nok wi duit 1000, ha, gi pang kerasok. Maye tahajud dek nu, ha? Ha, piyo berani gi male ni? Ha, nok wi duit 1000. Ha? Mugo demo takwa kepado Allah, takuk pado Allah male ni. Maye sore. Duit kito tok le kubur nu. Maye tahajud pukul 3 tagi. Raso kecing berasak lah. Ceruk-ceruk. Tapi besang hok duk dalo. Besang duk dalo, yo duk sini. Besang Mak Lah ore panggil besang Rambo. Duk sini dulu. Pikul paye sore, gali lago neh 18 kerek sore. Kerek yo akik sore. Pah yo duk mulo habo 2 tong sang, kalu mu nok tahu mu nok jate tak nok jate, male kelak male mu gi mai atah kubo nu, atah kubo pun Rasok, pun Rasok lu yo tak ado ore mano lagi nu, pun Rasok nu. Ha, mu gi maye keno maye tahajud dek nu subuh mu kelik. Bah, besang biaso gong-gong aso. Gulung tika, ateh tika, maye dek nu. Hari, hari, hari. Pah mulo bo tengok, mu gi mano sang male-male ku tengok ni pukul 3 ni. Ha, mu gobo kato yo tu nok jadi nok jate maye atah kubo pukul 3 mu apo gi. Allah taro tumo lu sang. Yo gi sungguh. Duk panggil hatu di atah getok. Hatu hari tu. Nok gocoh ngan aku. Panggil hatu. Hatu hari. Nok gocoh ngan aku hari, pecak gilah tange kito. Takut duk ngan yo, yo panggil hatu sungguh. Hatu hari. Ha, kalu mu debe sungguh tak apo, ku gilah siku ni. Mai tumbuk ku. Ha, depok ngan aku lalu, mugo debe. Mano panggil kito duk lek belake yo, keting lah kito ni. Yo panggil sungguh. Doh sang panggil besang, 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 besang Rambo. Ha, yo berani sungguh tapi puok kito, ai, ai, kalu deh deh. Kalu deh, kalu deh. Tu yo panggil takut kito ngan takut Tuhe tu lain. وصرفوا إنايتهم إليها, dan berpaling mereka itu, mereka itu al-khawas, ibadullah al-khawas, hambo-hambo Allah yang lebih ni, إنايتهم, akan mengamat-amati dan cakno mereka itu ibadillahil khawas, إليها, kepadanya, kepada قلوبهم. Mereka hok penting sekali, mereka halusi sekali, mereka amati sekali, yakni buku-buku hati mereka. Mereka tak dak bergaduh di luar mereka, di anggota-anggota zahir mereka. Bahkan mereka duk bergaduh, duk kawali, duk amati, ialah perkara dan pula hati-hati mereka. Ha, ni hok ni lah. Ha, jaga hati. Pah Nabi pun kato doh, kito duk dengar semua hadis dan kato nah, إن الله لا ينظر إلى صوركم وأبشاركم، ولكن الله ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Tuhe tak tengok pada tange kamu, muko kamu, tubuh parah kamu dan kulit kamu, Tuhe tak tengok. ولكن الله ينظر إلى قلوبكم, dan tetapi Allah tengok pada hati-hati kamu, tengok pada amale-amale kamu baik ke tak baik, Tuhe tengok situ. Ha, kito tahu lah kot doh. Duk kace nok buat jadi jangok. Kace, pah tu buku gigi ni pun banyok jugok. Buku muko ni ore panggil ศัลยกรรม muko. Berdoso besar tu weh. Ore wak ศัลยกรรม muko ni berdoso besar. Kalu adik-beradik kito ado, kito keno royak duk dale keluargo kito. Doa Tuhe tak terimo tu. Doa Tuhe tak terimo. Piyo wak ศัลยกรรม gigi, piyo wak muko, bate hidung yo kepek, yo gi wak jadi macung. Hok ni amale kito Tuhe tak terimo. Lepah dio, ha, bek no bek tu, ha, Allah. Kaco nok jangok lah, no di hati molek ke tak apo. Sebab tu ore tuo tu tak apo lah, sakit di mato sikit, asal sene ke hati. Pah kito nok cari bini sikit lagi pun supo tu. Tok soh duk pilih di jangok sangat, ha. Ni kalu nok cari cekik kerengo pingge. Cekik pakai cik tu napok cekik kerak weh. Pah tu jale-jale supo ngan hatu pari. Tekok jinye, hidung macung, ha, nok cari hok bek tu. Tapi tange ka tak dok gong sikit abuk warno tak biaso pege pingge. Nanok tak biaso, wak begula tak biaso, duk kat abe belako. Nanok, abe begula, abe wak sup, abe, abe, abe belako. Tapi ni, wak namo? Taruh lemari. Taruh lemari. Huh, teh. Banyak maha-maha. Sapa sejuto, 500,000, 300 tu taruh lemari, tak ado pakai guno apo. قال الله سبحانه وتعالى, telah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, في وصفهم, pada mensifati akan mereka itu, akan ibadillahil khawas. Allah Ta'ala ada mensifatikan mereka itu di dalam Quran tana. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Ni Tuhe kato dale Quran. Kato gano? يخافون, takut mereka itu. Bergetarlah oleh mereka itu al-ibadul khawas, hambo-hambo yang lebih, yakni daripada kekasih Allah. Dia sakni takut يوما, pada satu hari. Ha, satu hari yo takut kepado Allah, tataqallabu fihil qulub, berbalik-baliklah pada satu hari itu oleh hati-hati mereka, wal absar, dan oleh pandangan-pandangan mereka. Pandangan mereka takut Tuhe tengok, pandangan pun napok beruboh, muko pun napok beruboh, hati pun berbalik-balik pada satu hari kerano takut pada Allah, napok beruboh muko weh. Ore takut tu. Ha, ore berime yo takut tu napok pucak, napok takut. Ha, supo sahabat-sahabat tiko yo halo kaki masuk dale ke sejik. Tak dok maye lagi, halo kaki masuk dale sejik. Kalu Saidina Abu Bakar halo kaki masuk dale sejik, napok pucak lah muko. Saidina Umar napok pucak kerano? Kerano yo takut dio nok menghadapi kepado rajo Malikul Muluk, rajo bagi segalo rajo ialah huwallah, keno pado Allah. Sebab tu yo nok jakoh masuk dale rumoh Allah, napok bergetar-gegar. Lagi pulo napok pucak. Saidina Abu Bakar kalu dengar ore bel Allahu Akbar, Allahu Akbar, bahu hengik hati Abu Bakar. Kerano? Kerano mereko takut kepado Allah. Pandangan mereko tak dok tunduk, tak dok lengok naik, tak dok lengok ga, lengok naik tengok ko tu ko ni, tunduk di bumi. Kerano takut kepado Allah. Ni Tuhe cerito di dale Quran, banyoklah sifat-sifat ore takut kepado Allah. Ha, tengok. Ja'alnallahu wa iyyakum minal mu'tabirina bil ibaril muhtammina bimawadi'il khatari al muwaffaqina li islahi qulubihim bi husnin nazari innahu arhamur rahimin. Ha, tengok. Ja'alanallah. Ha, mitok kami, jadilah kami. Ha, jadi akan kami, baco ja'alana. Na tu maf'ul tu. Allah tu dikatokan na fa'il. Ketiko ni musannif kito mendate dengan lafaz khabariyah, lafaz duk cerito. Tapi hakikat musannif kito nok pado doa. Ja'alanallah, salah tak Allahumma ja'alna. Gitulah asalnyo. Ore panggil musannif kecek duk cerito yo, tapi nok pado doa. Salah tak ja'alanallah, Allahumma ja'alna. Hei Allah, menjadilah bagi kito, bagi puok kito semuo ni. Wa iyyakum, dan akan kamu. Mitok Tuhe jadi ke apo? Minal mu'tabirina, daripado ore-ore yang ambik iktibar mereko itu, ore yang ambik pengertie mereko itu, bil ibari, dengan segalo ibrah-ibrah, dengan segalo gapo, nah, gapo ibrah, yakni ore panggil segalo, ado ambik pikir, ambik hitung, ambik kiro, dengan ibrah-ibrah, dengan ajaran-ajaran Allah, dengan masalah ore panggil tunjuk ajar Allah di dale Quran, kemudie tunjuk ajar Allah di dale hadis, tunjuk ajar Allah Taala di atas muko bumi, dengan ibrah ibratun, dengan ibrah dan pengajaran dan pengiktibaran yang Allah Taala buat di dale Quran, mako ore-ore ni mitoklah Allah Taala jadi kito semuo ni dan kamu daripado ore buleh pikir, buleh hitung dan mengiro-mengiro dengan ibrah dan pengajaran Allah Taala. Ha, lagi pulok mitok jadi kami al-muhtammina, yang mementinglah oleh kami dan kamu. Ha, dapat mementing, lagi pulok dapat ore panggil mu bermuhing. Ha, pandai penting dan pulok pandai muhing. Bimawadi'il khatari, dengan segalo tepat-tepat kebahayae. Mitoklah Tuhe jadikan kito semuo buleh dapat mikir dengan ibrah Allah, dengan pengajaran Allah, dengan tunjuk ajar Allah, dan kami pun mitok Allah Taala jadi penting. Ha, amati dengan apo? Segalo tepat-tepat duk terlitase dale hati kito, baik ke tak baik, mitoklah terjadi lagu ni. Ore yang penting, ore yang muhing, ore yang halusi dengan segalo perkaro-perkaro duk terlitah di dale hati. Al-muwaffaqina. Dan pulok mitok Allah Taala jadikan kito ni daripado orang-orang yang ditaufikkan akan kami oleh Allah li islahi qulubihim, kerano nok membaiki akan hati-hati mereko itu. Ha, supayo mitok Allah Taala membaikikan hati-hati mereko itu, hati kito semuo ni, bi husnin nadhari, dengan eloklah oleh pandange. Ha, dengan elok pandange, elok masalah tilik ke, mitok Allah Taala ubohlah. Dan mitok Tuhe taufik untuk membaikikan hati kito, hati mereko itu. Innahu, kerano bahwasonyo, anak Allah Taala ni, arhamur rahimin, ialah ore serahmat-rahmat, ore yang sekasih-kasihani, sesaye-saye daripado orang-orang yang saye. Allah Taala dikatokan ore yang merahmati kito, tak dok doh ore kasih saye. Mok ayoh kito kasih kito, Tuhe kasih lagi. Tengok, kade-kade ore ni yo derako kepado mok yo, pok yo. Mok yo supoh, mung buke anok ku doh. Mung nok gi ke mano gi, ku mitok wi Tuhe saat ni menaso mung. Mok kito selamo mano kito toat, kito patuh, yo saye, yo kasih kito, tak dok doh tang muko bumi ni. Tapi ketiko mok kito saat ni tu nah, maroh kito, tiko mok kito muri kito, tapi Tuhe dok rahmat lagi kito. Dok bagi rezeki kito, bagi nyawo kito, wi make lagi kito. Walaupun mok kito beci kito, pok kito beci, tapi Tuhe sentiaso dok rahmat kasihani pado kito. Sebab tu Tuhe panggil Arhamur Rahimin, serahmat-rahmat, sekasih-kasih daripado ore yang mengasihi akan kito. Fa in qila, mako jiko dikatokan, kato gano wi. Mako jiko ditanyokan, ai fi su'ali, pado menanyo akan daku, ini musannif. Inna amra hazal qalbi la muhimmun jiddan. Kama dio, mako jiko ditanyo, jiko dikato ai fi su'ali, pado menanyo akan daku, kato musannif. Inna amra hazal qalbi, sesungguh ini, sesungguh pekerjae dan uruse bagi ini hati ni, la muhimmun jiddan, sesungguh penting sungguh. Ha, nok kato pekerjae hati ni tak dok doh ore panggil satu pekerjae yang amat penting, yang amat besar, kito keno jago, kito keno halusi. Fa akhbirna, mako mencerito engkau ya musannif akan kami, anil ma'ani, daripado segalo makno-makno, allati tuslihuhu, makno yang nok membekilah io makno, hu akan dio, akan al-qalbah. Ha, makno mano, pengertie mano untuk nok membeki, nok membaikkan akan hati. Wa anil afati, dan pulo daripado segalo binaso-binaso, allati ta'tariduhu, yang duk meletengilah io, duk menggale io, io segalo kebinasoe, hu akan dio, akan hati, fatufsiduhu, mako merusok dan membinasolah io, io al-afat, hu akan dio, akan hati. Kama dio musannif kato lagi, asa an nuwaffaqa lilijtihadi fil amali bizalika. Berharap-haraplah. Ha, ni asa kito ngaji doh asa tu ke, sedaro bagi kana ore panggil fi'il roja. Hok kito ngaji doh lek pagi doh. Asa berharap-haraplah kito ni, musannif kato, an nuwaffaqa, bahawaso ditaufik akan kito ni semuo ni. Ha, deh. Lilijtihadi, untuk bersungguh oleh kito. Ha, untuk kito bersungguh dan berkacek dan mujahadah fil amali, pado beramal kito. Ha, pado mengijo kito. Bizalika, ai bima tasluhul qalba anil mufsidat. Dengan barang yang membaiklah io barang akan hati, lepah daripado segalo perkaro yang membinasokan akan hati kito. Sekat tu dulu, kama dio kato, wallahu a'lam. Ha, buka ni pulo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amalu. Fasawfa ya'malun, fasawfa ya'lamun. Nah, ha, tengok. Zarhum, tinggallah olehmu, mu tinggal Muhammad, mu haloklah puok-puok kafir tu, mu roso duk pedolilah ke dio. Ya'kulu, yo duk make lah, yo nok make gapo yo make, yo nok minum arok le pun palo pun yo minum lah. Yo nok bersedak-sedak ngan dunio, yo lah gi lah. Puok kafir dulu yo minum arok le pun palo, yo berzina, yo bunuh anok hidup-hidup. Pah tu dio joli, mace-mace. Ore Arab zame dulu. Pah Arab yo lebih dari kito, Arab nafsu yo lebih dari kito, pah yo jahat. Oh, Arab jange yo berdaroh, dio berdaroh sek Arab. Arab yo huduh, pah tu dio gasai, yo kasa. Arab ni ore panggil payoh nok murih kok ore, daripado yo murih sek, lamak nok hile. Ha, deh. Pah Arab maso jahiliah, jahil tuke dulu, sapa Tuhe kato mu tinggal mereko itu, ya Muhammad, mu tinggal tak soh duk peduli, lepah dio lah. Yo nok make gapo, nok minum arok le pun palo, yo nok berdecok dak pai Baitillah, yo nok telanje buat, lepah ke dio. Yo nok bersedak-sedak ngan dunio, belah ke dio, ha. Deh. Wa yatamatta'u bidunyahum. Dan pulo bersedak-sedak mereko itu denge dunio. Ha, ibarat tamattu' ni ore panggil bersedak-sedak. Deh. Ha, tamattu' ni, deh. Ado ore kito tulih tamattu' bek tu. Ni tak keno. Haji, haji tamattu' tak keno, tulih haji. Lagi nak tamattu' gitu. Ado tulih dale Facebook tu. Deh. Ha, keno jago sikit puak penulih tu. Deh. Ha, ore panggil haji tamattu' denge ta, buke denge ta, haji tamattu'. Haji bersedak-sedak. Mano semuo yatamatta'u. Sebab tu puak-puak nok turun Facebook apo itu ini tulih kito tu jago sikit. Deh. Ha, ore rak kito. Neh. Sebab tu dale kitab tu, sebab tu ore nok buleh kare kitab, paling kure ulamo kato ore ni keno ingat masya-Allah, keno ingat kelimoh-kelimoh Arab paling kure 100,000 dale palo dio. 100,000 kelimoh-kelimoh Arab yo keno duk dale palo yo. Baru yo sedak kare kitab. Deh, lepah tu ado setengoh-setengoh tu gi tulih tamattu' denge ta. Deh, hok noknyo haji tamattu' denge ta. Haji bersedak-sedak denge de. Kerano apo? Kerano ore gi buat haji saat ni tu, musim lo ni ore panggil musim bule haji. Haji tak dok wak lagi, tapi bule haji ni. Bule Zulkaedah bule haji, Syawal ni lah haji. Lepah tu kito gi wak umroh dale bule haji. Kemudie samo taro kito nok tunggu wak haji tu, kito wak umroh, wak umroh, wak umroh. Lepah doh tu kito bayar de. Ha, bayar de tu kito bersedak-sedak denge de kambing kito, sebab tu ore panggil hajut tamattu'i. Ha, pehe ko tu haji tamattu', haji ifrad, haji qiran. Deh. Ha, kito tengok. Wa yatamatta'u bidunyahum, bersedak-sedak mereko itu denge dunio mereko. Wa yulhihimul amalu, dan pulo melalaike mereko, mensibukkan ake mereko tu oleh panje ange-ange. Ha, sebab panje mereko, aku lamak mati gini. Aku umo panje, puak-puak kito lah ni. Gano mu tak semaye? Kalu ku duk mudo gini. Umo baru 20 lebih-lebih. Lamak mati gi ku tak semaye, tak dok apo gi ku tak ngaji. Nati ku tuo-tuo sikit ku nok semaye, ku nok gi sejik, aku nok gi duk sejik, nok mengaji sejik, nok iktikaf. Nati tuo, lo ni ku mudo lagi. Ko dulu gaduh mano lagi lamak mati. Yo tahu ke kato mati yo bilo? Ha, yo tak tahu. Sebab tu ore panje ange-ange, kalu di dale tasawuf doso besar deh. Ha, supo ore kafir saat ni, duk melalaike dio, duk mensibukkan dio oleh panje ange-ange dio deh. Lepah tu lain daripado panje ange, daripado lepah dio pado berime nge Allah. Fasawfa ya'lamun. Mako selagi mengetahuilah mereko itu ake akibat akhir mereko. Hujung jatuh mereko, mereko tahu. Abo jelek mato pak, kawe duk sini doh. Lah ni tak kaba lagi, demo tahe gi sejik je lah. Wah, tak apo, kawe mudo lagi. Demo gi dulu lah. Demo kato mu ngaji je lah, mu tak panda apo tu. Tak apo, tak apo, kawe wak lagu ni dulu. Kerah lah peruk, degil lah. Bo peje mato pak tu mulo teriok doh lah. Tengok lek tu gelak, tengok lek ni gelak, tengok lek ni tanoh, tengok lek ni tanoh, palo tanoh, duk bawoh tanoh. Aku ni mati doh weh. Ha, deh, apobilo mati, ha, amale tak dok sekaro, buto, tak dok sekaro, abuk. Teriok doh lah. Pah teriok jadi po gi dale tanoh? Tak dok jadi po. Cumonyo kade-kade wi mipi yo ko ore atah dunio tu. Allah, mu tulung tu lah bayar hute ku tu deh. Pah tu wok ri tu nge heret pulo buh nah. Bergata le muluk, tubik kok punggung malaikat heret ruh tu weh muko hute letung. Mari jupo nge anok yo. Bayar tek weh hute ayoh tu, bayar tek weh hute ayoh. Ayoh banyok saloh tu deh. Mari royak kok anok, pah anok buleh tulung setaro nge anok. Ha, sebab nok wak po wak lo ning. Nok wak amale wak lo ning. Nok sedekoh pun sedekoh lo ning, wak lo ning lalu doh. Jange sesa pah doh ni. Sebab tu sesa mari belake. Sebab tu nok ngaji, ngaji. Ngaji lo ni, sungguh lo ni. Jange tersesa duk belake. Oh, saye ko ku duk pondok dulu maso duk ado, aku wak main-main. Ore tuo ku pun saro ku molek, duit pun sapa molek. Tapi aku yo duk rilek, ngaji tak dok karik. Lo ni demo suruh baco kitab, nok baco tak leh doh lah. Tak panda, keno cari dobek demo riuh keno kawase kapung. Pah, jadi po lagi doh sesa. Umur pun sayuk, mato pun kure napok, muluk pun tak sedak, lidoh pun kerah, gigi pun tak dok, lingo pun tak dengar mano. Pah nok wak po lagi? Ha, sebab tu sungguh lah ni. Nok sungguh, sungguh lah ni. Jange wi sesa mari lek belake. Supo ore kafir sesa ni. Neh, ha, sebab tu cerito kato kalu ku ore Isle, kalu ku muslimin, Allah, aku ni selamat, tak dok keno nerako deh. Kalu nerako pun buleh tubik, yo kato. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Ha, tengok. Tuhe kato lagi, wa ma ahlakna, dan tiado Kami membinasokan, Kami takdok membinasokan, min qaryatin, daripado kapung. Dio kato min tu min zaidah, min tu min silah, min tamboh. Pado hakikat, pado makno hakikatnyo, qaryatin tu maf'ul bagi ahlakna, tapi gi tambohkan min silah, adolah maksud Allah, tujue Allah. Wa ma ahlakna, dan Kami tidok membinaso, min qaryatin, akan satu kapung, yakni akan ahli kapung. Kapung Tuhe binaso kapung. Kapung takdok saloh po weh. Kapung takdok wak silap po, supo lah kapung Pong Jawi. Kapung Pong Jawi takdok wak po. Kapung Pong Jawi wak doso? Dok, ore duk dale kapung ni wak dosonyo. Kapung takdok wak po, tengok kapung Pong Jawi ni, mik tanoh, mik daripado Pala Batah, mai suk di Lago Katok, ore panggil kampung Pong Jawi, panggil qaryatu Pohong Jawiyah. Kemudie Pong Jawi wak doso? Dok. Wak silap dok. Ore duk dale ni duk berzina, ore duk dale ni duk minum arok, ore duk dale ni duk main judi, ore duk dale ni rapah harto ore, ore dale ni duk keceh nok tino ore, ore dale ni lah duk main bendo tak molek, ahli kapung tu. Tuhe kato Kami tak membinasokan daripado qaryah, pado kapung, kau tengok. Deh. Urida, dikehendakkan dengan qaryatin. Gapo? Ahluha, akan ahlinyo, ahli kapung. Ni kito ngaji doh gapo? Kito ngaji di dale usul fiqh bangun lagu ni, namonyo mazaj bin nuksan, doh ke? Ha, ado mazaj bin ziyadah, ado mazaj bin nuksan. Mazaj bin ziyadah, yakni tamboh, supo kato nah, laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul alim. Hok tu mazaj bin ziyadah, asal laisa misluhu, laisa mislahu syai'un. Pah tu gi tambohkan ka, ore panggil mazaj bin ziyadah. Hok ni ore panggil mazaj bin nuksan. Deh, kurekan lafaz asalnyo, wa ma ahlakna min qaryatin, asal min ahli qaryatin. Kami tidak membinasakan daripada ahli kampung itu. Ha, istisna pada wa ma ahlakna illa wa laha. Melainkan pada hal, wal pada wa laha tu wawul hali. Ore panggil jumlah tu rabitah, wa tu wa rabitah, tamak di antara sahibu hal. Illa wa laha, melainkan pada hal sabit baginyo, bagi qaryatin ini, kitabun, yakni catate dan tulise. Apo kitabun? Ajalun, yakni sakate. Ma'lumun, dimaklum akan dio, dilatahkan dio. Hei, Tuhe nok binaso, binaso, Tuhe sudoh catat di Lauhil Mahfuz kato, kapung ni Tuhe nok binaso pado hari tepat, pado hari tu, hari tu, hari tu. Dio catate di sisi Allah, di ilmu Allah Taala siap-siap doh di azali. Ha, supo tsunami hok nok binaso tu. Tuhe catat siap-siap doh. Ha, supo Tuhe catat tahun 2000 baru ni timbul Covid lah kan. Bendo tu semuo tu duk dale ilmu Allah, di dalam catatan Allah, di dalam sakatan Allah yang termaklum di sisi Allah. Nok berlaku Covid, sado pio tahu. Nah, berlaku Covid baru ni banyok manusio musnoh, banyok perniagaan yang jatuh-jatuh jadi bankrupt banyok. Deh, di negeri Sia ni banyok sangat. Bankrupt, selerok tabok, ha, ore panggil gapo, hotel hok iduk jadi mapuh, nak keda-keda hok iduk jadi mati, seweng-seweng mapuh, nyok anu sebab Covid ni. Tapi berlaku bendo tu, tu ore panggil sudoh catat di sisi Allah. Ajalun ma'lum, sakatan yang ditahu, dilatahkan di sisi Allah. Supo ni kampung yang Allah Taala nok binaso, semuo bendo ni Tuhe tahu doh. Sakate siap-siap doh. Pah tu kito tahu sikit lagi nok kiamat bilo, hok tu Tuhe sudoh tahu doh. Ha, supo satu kampung ni. Apo ma'lumun? Mahdudun. Disakati akan dio. Ha, disakati. Kato binaso bilo? Mahdud, disakati. Li ihlakiha. Bagi nok membinaso akan dio, akan kampung saat ni. Habis kat tu. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha. Tiada boleh mendului oleh satu umat. Ha, asalnya gitulah. Asal ma tasbiqu ummatun, tapi ziyadohkan min. Ma tasbiqu min ummatin. Tiada boleh mendului satu umat. Ha, deh. Ajalaha, akan sakatenyo, sakate kapung kato nok binaso bilo, nok punoh bilo, Tuhe nok peracu bilo, nok satu umat ini tak leh nok mesakati, tak leh nok menentu kato Tuhe nok binaso bilo. Wa ma yastakhiruna, dan tidok buleh mentakhir mereko itu. Mereko itu nok takhir tak, tak apolah. Tahun ni kito Tuhe nok binaso tahun ni, kemudie umat tu nok takhir, tak leh. Ha, makno nah, yata'akhkharuna anhu, mentakhir mereko itu, anhu ai an ajalihi. Ha, daripado an ajaliha, daripado ajalnyo, ajal yang Allah Taala sudoh catat. Qalu, berkato mereko itu ahlu Makkata ataupun kuffaru Makkata, ore-ore kafir Mekoh tu kan. Kato lin nabiyyi, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafir-kafir Quraisy kato bagi Nabi tu nah, ya ayyuhalladzi nuzzila alaihi zikru innaka lamajnun, law ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Ha, ni ore kafir Quraisy, kafir Mekoh tu nah. Qalu, berkato mereko itu, kuffaru Makkah, lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, kato bagi Nabi tu nah, ya ayyuhallazi, he seorang, gitulah, he seorang, yakni Nabi Muhammad. Ha, dio seru, dio panggil pado Nabi, he seorang. Seorang mano? Dio tak panggil ya Muhammad dak. Ya ayyuhallazi, he seorang. Yakni Nabi Muhammad lah. Nuzzila alaihi zikru. Seorang yang diturun di atasnyo, di atas allazi, az-zikru, akan zikir. Apo murad zikir ni? Al-Qur'anu, ialah Qure. Ha, hei, seore yang diturunkan Qure ke atasnyo ni, fi za'mihi, pado sekoannyo, sekoan bagi allazi. Puok kafir Quraisy, puok kafir Mekoh kato, hei, seore hok yang duk seko kato ni Qure turun atah mung ni, kalamullah ni. Aha, mung ni gilo kan dah? Ni puok kafir Quraisy kato ke Nabi. Mung gilo kan dah? Kato Qure tu kalamullah turun atah mung, wahyu turun atah mung ni. Innaka, sesungguh engkau ya Muhammad, lamajnun, engkau tu gilo ko? Ha, ni ore kato gilo ke Nabi. Bawo ugamo ni ore kato gilo. Ha, yo keno wi kato gilo baru berjayo. Kalu ore tak kato gilo, tak jayo ni oh. Wak gapo-gapo keno wi gilo. Gilo. Nah, kalu nok gilo, gilo ngaji, ore tahu yo tu gilo ngaji. Soso kecek hal lain ngan yo, yo tak gaduh. Ha, sebut nok ngaji, nok semangat lalu doh. Ha, yo gilo ngaji. Tengoh tu gilo, gilo tino. So kecek bab lain. Kecek king, kecek po FIFA, tak FIFA, FIFA po tak gaduh. Kalu sebut ngan tino, oh, tak leh, po nasi manih doh. Ha, ore ni gilo apo? Gilo gapo? Gilo main catur, gilo main haji. Tubik rumoh pagi pas subuh, sapa pukul 9, tue keda tu sapa sakit palo, tarok akik teh kosong. Gilo, gilo haji. Pas sepape, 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 sepape. Anok nok gi sekoloh pukul 7.30. Yah, duit yang klik mik, mik mung lah. Mik mung, mik, mik mung. Tue dak tahu lagi tu. Gilo ke haji. Satu mace kak. Neh. Ha, setengoh-setengoh tu gilo wak. Gilo ke mukak. Mukak tak ado berhenti. Ore panah pun mukak, ore duk wak sejik pun yo mukak, gilo mukak. Ha, ni pesen gilo mukak. Ha, deh setengoh ore lagi gilo apo weh? Ha, gilo gapo lagi? Banyok-banyok gilo, gilo 99 gilo. Neh, ha, gilo gapo lagi? Ha, gilo kama, ha, gilo kama. Tak leh kecek lah. Kecek kama ngan yo baru sedak. Ore ni gilo, gilo capok jambu. So kecek ha bero lain. Ha, kecek jambu, nok gok nok gok, nok semangat lalu ngan bulu romo ca lu doh. Gilo capok jambu. Nah, pah gilo gapo lagi? Ha, gilo kito tu banyok gilo weh. Ha, deh kade-kade gilo apo? Gilo gapo? Banyok gilo pelek-pelek ke. Nah. Gilo apo? Gilo buh air tungi muko ore. Ado ko? Ketuk kepa buh di muko ore. Ngano, yo takut tak leh ketuk tak kepa buh muko ore, kuaso nok deme, kato. Gilo kak? Banyok gilo. Ha, deh. Lau ma, jikalau tidok. Halla. Halla, hei Muhammad. Mu dok kato Quran turun atah mu kalamullah, mu tu gilo ana. Lau ma, hei, atau halla, hei Muhammad. Ta'tina, membawa datanglah engkau akan kami, sungguh pun kato Quran datang atah engkau, Quran turun atah engkau, wahyu turun atah engkau daripado kalamullah. Ha, hei, kalu sebenarnyo, kalu mung tak gilo, Halla, hei, ta'tina, bawak datelah engkau akan kami Muhammad, bil malaikati, dengan para malaikat. Mu date malaikat. Sebenar kalu kato Quran daripada Allah yang turun ke atas engkau, mu wak wi malaikat sekali ngan engkau. Ha, wak date malaikat, royak atas malaikat ni lah. Wi malaikat tu jadi saksi kato mung tu, anda gapo? Quran yang turun atas engkau, engkau tu Rasulullah. Mu wak wi malaikat. In kunta minas sadiqin, jika adalah engkau tu yang benar. Jika ada engkau setengah daripada orang benar, mu wak wi malaikat, royak malaikat jadi saksi. Oh, sungguh weh puak kafir, sungguh weh Abu Jahal, sungguh weh Abu Lahab. Dio sak ni tu wahyu turun daripada Allah sungguh. Malaikat, mu wi malaikat royak pada kami kalu mu tu benar. Ha, benar-benar fi qaulika, pada perkataan kau tu nabiyyun, ha, nabi kau, wa anna hazal Quran, dan bahawasa ini Quran min indillah, daripada Allah Taala. Ha, mu wi malaikat, ha. Kalu mung tu benar sungguh, ha, tengok. Ha, tok dah, buka dah. Sikit. Ha, dah jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, diistihzakan dan pula diejek-ejek oleh kafir Quraisy. Kafir Quraisy ejek Nabi sallallahu alaihi wasallam, wak sendo-sendo. Hei, kalu mung tu rasul, pah Quran turun atah mung tu sebenar, cuba mu wi malaikat, wi ku tengok malaikat tu menyaksi tak engkau. Ha, kata Quran tu daripada Allah Taala sungguh. Nah. Kemudian syarah ayatnyo, nah. Ayat kato kan, nah, katonyo, nah, qauluhu ta'ala, wa ma qaryatin. Kami tidak membinasa daripada satu kampung ataupun satu kampung, berarti tak kalah. Kenapo buleh Tuhe kato gini? Jadi puak-puak kafir Quraisy, kafir Mekah kato, Muhammad, mu duk kato kalu kami tak taat Tuhe, kalu kami tak patuh Tuhe, kalu kami tak berime dengan Allah, ha, kami ni mu duk royak kato Tuhe nak membinasakan kampung kami, nak membinasakan Mekah ni, nak membinasakan puak-puak Quraisy ni. Ha, jadi dio wak menyanyi, wak ejek-ejek pada Nabi. Bilo ni? Wa iza talabu nuzulal azab. Dan apabila tuntut mereka itu kuffaru Makkah, duk tuntut Nabi, Muhammad, bilo ni azab nak turun ni? Bilo ni azab nak mari ni? Oh, kami duk nanti cekak-cekak ni. Bilo ni kami gehe cekak ni. Nak nantikan azab Allah. Mugo-mugo yak tak orang tak berime ke Allah, tak berime ngan Allah, tak mengucap la ilaha illallah, maka dibinasakan kampung mereka, ahli kampung. Pah bilo ni azab nak turun ni? Ha, menyanyingnyo, ejeknyo kepada Nabi, tuntutkan azab. Minhu, daripadanya, daripada Nabi, bihim, dengan sebab mereka, takziban laka, duk mudah baga, bangkit dusta bagi Nabi. Sebab mereka bangkit dusta. Ha, kalu mu benar kata masalah, ya ayyuhallazi nuzila alaihi zikru, hei seorang, kalu diturunkan Quran atah mung ni, mung ni gilo kan? Ha, deh. Kama deh mung gilo itu kan? Mung tu gilo ko ya Muhammad. Ha, mereka tu sat ni tak percaya dengan kata Nabi tu Rasulullah, bangkit bahang bagi Nabi ya Muhammad, fa inna, maka katalah kami, Tuhan, fa inna, kami Allah Taala, la nuhliku, kami tak membinasakan, qaryatan, akan satu kampung. Kami tak membinasakan satu kampung, melainkan bagi kampung sat ni tu, ajalun muqaddarun, ada ajal yang ditakdir, disakati, dimaklum oleh Allahu Taala. Tuhan nak binasa satu kampung, nak binasa ahli kampung, ya apabila tak sapa masa dia, Tuhan tak binasa. Supo tsunami di Phuket. Apabila kita kata berdosa banyak doa umat di zaman tu, di masa tu, Allah Taala hapuhkan di umat tu, di masa tu, dengan air laut yang berkalu-kalu, yang berkapa, yang berkelung-kelung mari, nah, menipa mereka, hanyut mereka sapa mati tu, Tuhan nak basuh mukmin lah tu. Tapi tak sapa masa dia, Tuhan tak membinasa. Ha, Tuhan kata dah, illa walaha ajalun ma'lum. Ada ajal yang tertentu, ajal yang maklum di sisi ilmu Allah. Tak sapa ajal, Tuhan tak binasa. Mu minta lah Allah Taala, hei kafir Quraisy, kami tak membinasa. Dia tak sapa masa dia. La nuhlikuhum hatta yablughun, tidak binasa mereka hingga tercapai mereka itu kepada ajal yang kami sakat sana. Kemudian wa ma ahlakna min qaryatin, min qaryatin ni min ka? Orang panggil tika ni boleh pakai dua majaz. Imma majaz bil hazfi. Salah satu min qaryatin, ai min ahli qaryatin. Ataupun kita pakai majaz mursal tu dalam baye. Kalu kita pakai majaz hazaf, hok ni dalam usul fiqh. Kalu kita pakai majaz mursal, hok ni dalam ilmu balaghah. Ilmu bayan tu majaz mursal min itlaqil mahal. Mana mahal? Min qaryatin. Tapi wa iradatil hali fihi. Hok naknyo ahli. Hok Tuhan kata nah. Hok Tuhan sebut dalam Quran lagi kata nah. Tuhan katonyo tu nah lagi, Tuhan kato lah kena dalam Quran. Hok Tuhan katonyo, adalah mana Tuhan kato? Tak ingat. Yudkhiluhumullahu fi rahmatih. Ha, tu. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Memasuk Allah Ta'ala akan mereka yang kehendak di dalam rahmat Allah. Rahmat tu ado likung ke? Tak ado. Paham tak Tuhe sebut rahmat? Hak tu ore panggil itlaq al-hali fihi, perkaro yang jatuh dalam syurga. Tapi hak kehendak situ, syurga Allah. Hak sini Tuhe kecek nok ke kampung, tapi nok bendo hak yang jatuh dalam kampung. Gapo dio? Ialah ahli kampung tu. Ha, deh. Apo, ma tasbiqu min ummatin la tatajawazu ummatun ajalaha. Hambo tak leh melapauikan ajal kampung tu nok binaso bilo, punoh bilo, tak leh tahu deh. Fatazidu alaih, tak buleh nok menamboh bilo hok Tuhe nok gapo? Jadi nok binaso. Kalu binaso esok, pah tu nok tamboh tok sir binaso, tak leh deh. Wala tataqaddamu alaih, nok mendulu tak leh, nok mentamboh tak leh, nok mengurang pun tak leh. Maso itu sudoh catat mano? Catat di sisi Allah. Nah, Allah Ta'ala sudoh catat siap, sudoh hitung siap doh, sudoh kiro siap di ilmu Allah Ta'ala doh kan. Ha, mung tu gilo ko Muhammad deh, ma nunazzilul malaikah, mako gapo tidak menurun oleh Kami akan malaikat illa bil haqq, melainkan dengan kebenaran, wa ma kanu, dan tidak ada mereka itu, iza munzarin. Ha, izan, pada ketika itu. Ketika mana? Ai hina nuzulil malaikah bil azab munzarin. Duk memande-mande, duk menunggu-nunggulah mereka itu orang kafir. Sekat tu dulu kami kata, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Ka qaulil Azra'i, seperti perkataan Azra'. Ha, kata Imam Azra'i kata nah, az-zabibu akhut tamri. Bermula woh zabib ialah saudara bagi woh tamar. Ni masalah buka puasa neh. Maka sunat buka puasa kata setengah sunat kita buka dengan woh tamar. Ha, tiga biji, kata setengah sunat kita buka puasa dengan air hak paling afdal. Ha, kata Azra'inya az-zabib, bermula woh zabib. Pehe woh zabib? Woh hak kering. Kalu hak masak panggil inab. Tak molek. Hak masak, hak gapo hak duk tah paung tu, hak basah tu. Hak tu yo panggil inabun. Adapun woh inab pado tu yo gi jemur kering. Jadi woh zabib tu buleh kotak, le kotak tu panggil zabib kuning ataupun cayo koko. Kemudian woh zabib ni akhut tamri, ialah saudara adik-beradik dengan woh tamar. Bermakna kalu kita tak dak woh tamar, buleh kita buka puasa dengan woh zabib tiga biji. Ya tak? Ha, deh. Wa innama zakarahu, dan sesungguh menyebutlah ia, ia Nabi, hu, akan dia, akan at-tamra, akan woh tamar. Nabi sebut woh tamar sunat kita berbuka puasa. Litayassurihi, kerana mudahnya, mudah woh tamar. Kerana mudah kita nak cari beli pun di kawasan rumah kita, mudah woh tamar lagi dengan woh zabib. Ghaliban, pada ghalib. Kerana pada masa tu orang panggil woh tamar pada masa Nabi tu mudah cari, ghalibnya gapo? Mudah nak cari. Di mana? Bil Madinati. Ha, pada gapo? Dengan negeri Madinah. Di zaman Nabi, woh tamar terlebih mudah daripada woh zabib yang kita nak cari. Deh. Ha, woh tamar tu mudah daripada woh zabib. Kerana di Madinah woh zabib dah, tapi woh tamar terlebih mudah lagi. Ha, sebab tu Nabi kata sunat berbuka puasa dengan woh tamar. Sebab woh tamar kalu kita gi Dinuh ni dah, berpuluh-puluh jenis, berpuluh-puluh macam, berpuluh-puluh bagai. Kalu kita gi Sukut Tamur, oh, banyak woh tamar, tamar tu, tamar ajwah, tak ajwah, tamar, oi, macam-macam. Ha, deh, duk dapat kita, lepas tu tera, ya, pok kita masuk tera. Tera tu kenyit cerik tu baik dah. Ha, cuba jarrib, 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 ya Allah, ya Allah. Hai, ya akhi, ta'al, ta'al, jarrib, jarrib, tamar, tamar. Hai, tamar asli, asli. Ha, kita pun tera. Hok ni 3 T, hok ni 2 T. Kacau lagi bercekok. Hai, kita jarrib, jarrib. Kita pun jarrib boleh kocek boleh. Kenyit ke tu baik ya, itu. Hok beli tu belilah, tak ada dopo. Hok beli tu ya beli gi. Nah. Ha, woh tamar tu sekilo 30 riyal sekilo. Kalu ajwah tu sapa apa? 440 riyal. Ha, ajwah. Ajwah tu orang panggil tamar, tamarud Nabi, tamar Nabi. Nah. Wa yusannu an yaqula aqibal fitri, dan disunat puasa berkata dan baca ia aqibal fitri, yakni selepas ataupun mengiringi, ha, daripada berbuka puasa. Hok ni kata ni belum buka puasa, bukan mengiringi, bukan buka puasa baru kata ni. Ha, ibarat tu mengiring ni buko poso. Hok noknyo, yakni belum daripado kito nok buko poso, sunat kito baco doa ni. Tu makno aqibal fitri, keno takwil sikit. Yakni baco doa ini sebelum daripado kito nok berbuko poso, mako sunat baco doa ni. Tu murad dengan aqibal fitri, buke selepah buko poso baru baco doa ni, dok. Yakni nok buko poso sunat baco doa ni. Mano? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ha, kato setengoh doa, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Setengoh pado hadis lain. Tapi hadis musannif sini kato mano? Allahumma laka sumtu. Hei Allah, bagi Engkau tulah ya Allah, kerano Engkau tulah sumtu, aku berposo kerano Engkau. Hok Nabi katonyo, nah, pahalo mugo lain Tuhe balah buleh. Ore lain buleh balah. Tapi pahalo poso aku sendiri nok balah. Ana ujzi bihi. Aku sendiri nok balah ore yang berposo. Adopun ore poso deh, Tuhe sendiri sanggup nok membalah. Adopun masalah lain Tuhe tak dok royak dale hadis kato, ana ujzi bihi. Ha, deh. Kemudian bagi Engkau, kerana Engkaulah aku berpuasa, ya Allah. Wa ala rizqika, dan di atas rezeki yang Engkau bagi ni, ya Allah. Aftartu, membuka oleh aku. Rezeki Tuhe wi kito dak peh hide tu, ado ngan manih, ha, siro pise, ado siro labu, ado buah lai tak buah lai, ado ngan tupak sutung tak tupak sutung. Rezeki Engkau, ya Allah, aku berbuka puasa ni. Deh. Wa yazidu, dan menambohlah ia, man aftara, mereka yang berbuka puasalah ia, bil ma', dengan air. Kalu ore berbuka puasa dengan air, tambah sikit lagi. Wa zahabaz zama'u. Ha, deh. Dan ya Allah, Engkaulah yang menghilangkan dahaga, ya Allah. Wabtalatil uruqu, dan menelang dan penuhlah oleh segala urat-urat aku, ya Allah. Wa sabatal ajru insya Allahu ta'ala. Ha, kita tambah sikit. Kalu kita buka puasa dengan air, Allahumma laka sumtu wa bika wa ala rizqika aftartu wa zahabaz zama'u wabtalatil uruqu wa sabatal ajru insya Allahu ta'ala. Tambah sikit. Ha, kalu kito buko poso dengan air, deh. Habis kat tu. Wa sunna ghuslun, dan disunatkan akan mandi. Ha, ghuslun, yakni mandi. Baca ghuslun gitu. Kalu ghuslun basuh, ghuslun, baca ghuslun, mandi. Ha, yalah paru tu ya, basuh ngan mandi. Tapi sini nok mandi ni. Wa sunna ghuslun, dan disunat akan mandi. Mandi an nahwi janabatin, daripado pihok seore tu berjunub. Ha, berjunub qabla fajrin, belum daripado paja. Ore ni male tu dio bergalo. Ha, dio bergalo, bergalo, bergalo. Pah tu dio pun bangun make sahur. Pah tu bangun make sahur saat ni tu, mako dio takdok mandi lagi. Ha, mako dio takdok mandi lagi, apabilo lepah daripado paja, poso dio soh ke tak soh? Jawab kato soh, tapi sunat dio tu mandi sebelum daripado naik paja, hok sunat. Pah tu kalu dio gi mandi selepah naik paja, soh ke tak soh poso? Soh. Ado ore mau tanyo, kalu kito male kito saat ni tu bergocoh, nak stek gocoh, bawa, bawa, bawa dah, rebah tu guling, pah peluh. Pah tu kito tak rok doh, sapa ore sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kito pun sedar. Ha, takdok mandi junub gi weh, male bergocoh ni. Pah tu batal dak poso kito? Jawab takdok batal, tapi sunat kito mandi belum daripado naik paja, belum pado rebeh subuh. Makno pukul 4 tu kito mandi, 4.30, baru ni pukul apo? Sahur saat ni tu imsak tu, nah, habih pukul apo? Ha, pukul 4.50 baru ni. Nah, pukul 4.50 baru rebeh subuh. Pah tu pukul 4.20 kito mandi doh. Hok tu yang sunatnyo. Kenapo buleh sunat kito mandikan junub belum pado naik paja? Li alla yasilal ma'u ila batini nahwi uzunain au duburihi. Ha, kerano tu sunat kito mandi belum paja. Pah tu kalu mandi lepah paja pulek, soh, takdok batal apo poso. Kerano apo? Li alla yasilal ma', supayo tidok tercampailah oleh air. Tak sapa air, kito mandi belum subuh. Makno kato belum subuh, belum rebeh lagi. Makno nok make pun buleh lagi, nok minum buleh lagi. Apo tu nok wak serok gi pun tak apo gi. Buleh dak? Buleh. Ha, doh sebab takdok beh subuh gi. Ha, dek, so gi. So gi. Mitok sekali gi deh. Esok poso doh ni. Deh poso ni poso belako. Ha, wak teh tengoh hari. Ha, selerak tabok sungguh. Medekoh mong isok. Wak lain ni tamboh serok lagi. Ha, belum pado nak paja supayo tidok sapakan air ila batini nahwi uzunihi. Supayo tiko kito mandi belum pado paja, supayo apo? Supayo tok siwi air tu sapa ke batin bagi telingo ni. Kalu kito mandi, mandi belum pado rebeh subuh. Makno kalu masuk air dale telingo tak ado masalah. Ha, sebab apo? Sebab kito duk di dale apo? Buleh make, buleh minum, buleh holo, buleh korek telingo, buleh gelidi telingo. Ha, apabilo kito mandi belum pado paja, walaupun air sapa ke batin bagi telingo, tak ado bermasalah. Tapi kalu kito gi mandi lepah subuh, air gi masuk dale batin bagi telingo, hok ni bata poso. Poso. Ha, deh. Au duburihi, ataupun masuk dale dubur. Ha, kito mandi lek male tak ado apo, kito nok tojoh dubur tak ado apo lagi, tak bata poso. Tapi kalu kito gi mandi lepah subuh, ha, gi masuk air dale punggung, mako bata poso kito. Wa qadiyatuhu anna wusulahu lizalika muftirun, dan dengung-dengungnyo. Wa qadiyatuhu, dan bermulo dengung-dengungnyo. Dengung gapo weh? Ha, kanok ki nyo, kanok ki bagi ai at-ta'lilul mazkur ni. Ha, gapo ta'lil mazkur? Yakni wusulul ma ila batini nahwi uzunihi au duburi, gitu. Wa qadiyatuhu, dan bermulo dengungnyo, dengung bagi at-ta'lilil mazkur. Gano ta'lil mazkur? Wusulul ma ila batini nahwi uzunihi au duburihi ni. Anna wusulahu, ialah bahasa tercapainyo, tercapai air. Lizalika, kerano demikian itu. Ha, mano kerano demikian itu? Demikian batini uzunihi au duburihi ni muftirun, ialah membatalkan poso. Kalu kito pehe situ, makno kato sebab po tak wi mandi lepah dah subuh, lepah pado paja, takutnyo air tu gi masuk dale batin telingo ataupun masuk dale dubur, mako dengung-dengung daripado tercapai air kepado batin telingo dan dubur, hok ni ore panggil membatalkan poso. Deh, ha, gitu lebih kure dio kato, wallahu a'lam. Sekat tu dulu.